الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала Къуръан чохь боху вайга: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду. Оцу Делах кхера ма-веззара, хьо мила ву хаий, хьо кхоьллина хилла волу АллахӀ Дала делларг бен хьан цхьа а хӀума доций хаий, Дала дӀаӀиттичий бен хьо садоӀуш воций хаий, массо а хьоьгахь мел хилла долу ниӀмат ша дерриге АллахӀ Дала хьайна делла дуй хаий, я АллахӀ Дела, хьо сан Эла ву-кх, со хьан лай ву-кх, я АллахӀ Дела, со велла дӀаваллалц хьо реза волуш Ӏамал еш тавфикъ ло ахь суна», бохуш, даиманна доӀанаш деш, далар, дахар Дала ма-бохху хилийта вайла вай массерий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, шен хьадисехь Ӏамийна вайна, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والذي نفسي بيده», шен са карахь долу Делора, шен са карахь долу Делора дуй буу ша, чӀагӀо йо ша: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», ялсамане гӀур дац шу, ийман диллина хиллалц, шу Делах тешаш хилчий бен, ялсамане гӀур дац шу. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», шу ийман кхочуш хир дац шуна, шу вовшийн дезаш хилчий бен. «أفلا أدلكم على أمر إذا فعلتموه تحاببتم», ша цхьа болх бовзийтий шуна, цхьа хӀума Ӏамадай ша шуна, и хӀума аша лардича, шу вовшийн дезалур долуш. «أفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам-маршалла луш хилалаш, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайна юкъахь салам-маршалла луш хилалаш бохуш дерг вовшийн хьал-де муха ду хууш хилалаш, вовшийн хаза дистхуьлуш хилалаш, вовшийн тӀекаре йолуш хилалаш, вовшийн оьшуш долу хӀуманна вовшийн накъостий хилалаш бохуш долу, ша дерриге дика маьӀнаш чудогӀуш ду-кх оцунна, хӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна шен умматанна: «لا تحقرن من المعروف شيئا». Дика хӀума, цхьаллигора цхьа дика хӀума ма диталахь аьлла-кх, хьайн ницкъ кхочуш, хьайга далур долу цхьа а дика хӀума ца деш ма Ӏелахь аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق». Кхин цхьа а хьайн дан хӀума дацахьа, велавелла, векхавелла хьайн бусулба вешина юьхь-дуьхьал хьажар бен кхин хьан хӀума дацахь, и дай, и кӀезиг ма хеталахь, и деш хилалахь аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча ахь олуш долу хаза дош, ахь хьажош болу бӀаьрг, хьо юьхь-дуьхьал хьажар, и ша дерриге сагӀа ду хьуна, кханалерчу къематдийнахь карор долуш ду хьуна иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна-кх вайна бусулба таг, вовшашца бусулба нах муха хила безаш бу хьуна аьлча, куралла йоцуш хила безаш бу уьш. Вовшийн со лакхара ву, хьо лахара ву, со чӀогӀа ву, хьо гӀийла ву бохуш хила везаш вац, багахула-м ца дуьйцу вай иза, делахь вай лелош долу хӀумано, цхьадолу хӀумано гойту-кх и ша дерриге, бусулба таг иштта хила везаш вац, шен агӀо охьатаӀийна хила везаш ву бусулба таг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга ма-аллара: «وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا». Ахь хьайга тарлуш долу, хьайга дита йиш йолу, къинтӀера вала йиш йолу хӀуманна хьо къинтӀера ваьлла оцу бусулба вешина оьгӀаз ца воьдуш, цунна ша ерриге хьайн оьгӀазло тӀе а ца харцош, Дела шен дуьхьа къинтӀера вер ву-кх со цунна, Дала мукъалахь шога хир вац со цунца, чӀогӀа хир вац со, цхьа жима сайн агӀо охьатаӀийна хир ву со аьлча, АллахӀ Дала ойур ма ву хьо боху, хьо охьа мел таьӀа, Дела шен дуьхьа хьо охьа мел таьӀа, АллахӀ Дала ойур ву хьо аьлла-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه». КӀеда-мерзалла, паргӀато хьо атта хилар, нахаца хала воцуш, шога воцуш, цхьа кӀоршаме воцуш хьо атта хилар ву, цхьана а хӀуманна чохь и паргӀато, и дикалла яц хьуна боху, «إلا زانه», и паргӀато, и кӀадо шегахь ерг цо кечвина бен. «ولا ينزع من شيء إلا شانه». И кӀадалла, и хазалла, и паргӀато ахь муьлххачу хӀуманарга и дӀадаьккхича, и хӀума эрча доккхуш долу хӀума ду хьуна иза аьлла. Цундела элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша дерриге хаза гӀиллакхаш элчано вайна Ӏамийна-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Цхьамма шега мохь тоьхча, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хилла-кх цкъа а Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цхьа корта дӀахьажбо Ӏаш ца хилла-кх Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьамма шега мохь тоьхча, шен дерриге дегӀаций вухавоьрзуш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шега мохь тоьхчун шен дерриге дегӀаций тӀевоьрзуш хилла иза. Элчан асхьабаша ма-аллара, عن أنس بن مالك رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مشى يمشي يتكفأ. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша лелачу хенахь цхьа гулвелла, шегахь мало йоцуш, цхьа гу тӀера чу карчийна тӀулг муха хир бара, гу тӀера чу карчийна тӀулг санна, сетташ воцуш, мало йоцуш, цхьа тӀах аьлла стаг санна лелаш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша лелачу хенахь. Шега мохь тоьхчу хенахь, كان يلتفت جميعا, шен дерриге дегӀаций вухавоьрзуш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьо хьайн дерриге дегӀаций вухаверзарра, хьо иштта вухаверзаро гойтуш дерг хӀун ду, оцу стагаца хьан лерам хилар гойту цо. Вай и хӀунда дуьйцуш ду, хийла вай вовшийн дуьхьал кхаьччанахь, и салам далар тӀе дӀадуьйладелар-кх вай, хийла вай салам лучу хенахь, шуна гина хир ду иза, вайн массарна хийла го иза, масалан, салам лучу хенахь цхьаьнга тӀе а воьрзий салам ло цо, тӀаккха вукхунга дӀа а ца Ӏаш, иштта куьг кховдой салам луш нисло. Иза хаза хӀума дац иза, гӀиллакхе хӀума дац иза. И оцо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьо оцу стагана юьхь дуьхьал цхьа нагахь санна цхьаьнца хабар дуьйцуш вала, хӀокхунца хабар дийций валий, хӀокхунна хьал де а хаттий, тӀаккха тӀе а верзийна ло оцунна салам. ХӀокхунга салам луш лаьттачехь, хабар дуьйцуш лаьттачехь, дӀа а вирзина, цуьнга салам далар иза гӀиллакхе доцуш долу хӀума ду иза цкъа далахь. ШозлагӀа далахь, оцу стагца хьан кӀезиг бала хилар гойтуш долу хӀума ду иза. Я, масалан, и хӀун ду хьуна аьлча, я хьан оцу цхьа даг чохь цхьа хьагӀ-гамо йолуш, я и стаг ца везар, я и стаг шел лахара хеташ болчу наха лелош долу хӀуманах тера ду иза. Цунна дагахь и дацахь, иштта нисло и. Цундела вай вовшийн цхьа жима само еш хилар гойтуш ду-кх цо. Лукъманул Хьаким Къуръан чохь шен кӀантана хьехам бечу хенахь, «لا تصعر خدك للناس», аьлла-кх цо шен кӀанте, «لا تصعر خدك للناس» бохуш дерг, кураллица хьан юьхь идош ма хилалахь нахана, кураллица юьхь идош ма хилалахь нахаца бохуш дерг ду иза. ХӀунда аьлча куралла вайна бусулба стагехь товш хӀума яц иза, мискъал зарратал куралла шен даг чохь ерг. Хьо кура вуй аьлча, цхьана дас эр дац ша кура ву, амма и куралла хӀун ю хьуна аьлча, стаг хьайла лахара хетар, и хьайла кӀезиг хетар. Цунна тӀедоьхна долу духарций, и дӀавоьдуш тӀехохкуш хохкуш йолу хӀуманций, и чувоьдуш хӀусаме хьажа а хьаьжна, цунна мах хадийна, и стаг хьайла лахара хетта, лахара мах хадийна хьо лелар, и ду и куралла, Дала лардойла вай цунах. Даиманна шайтӀа шен болх беш ду, амма бусулба стаг даиманна шена хьехам бинчу хенахь вухавоьрзуш хила везаш ву-кх: «Я АллахӀ Дела, гечде ахь суна, я АллахӀ везан Дела, къинхетам бе ахь», бохуш, даиманна и даг чуьра куралла дӀайоккхуш долу хӀума лело деза цо. Даг чуьра хьагӀ-гамо а, куралла дӀайоккхуш долу, Дала лардойла вай цунах. Цундела вай динехь вайга мел бохуш долу хӀума, делахь я диталахь аьлла, ша дерриге омру, нахью, Дала вайга мел аьлла долу хӀума, вай вовшашца дика хир долуш, вай вовшашна юкъахь йолу хьагӀ-гамо дӀайоккхур йолу хӀума, вай юкъара уьйр-марзо чӀагӀйийр йолу хӀуманца деана ду-кх вай бусулба дин. Веза-сийлахь лекха волчу Дала бусулба дино ма-бохху дахар лойла вайна. ТӀаккха вай вовшийн товш дац, юьхь идош, букъ бетташ, тӀаккха лелар вайн товш хӀума дац иза. «ولقد كرمنا بني آدم», боху Дала Къуръан чохь, Адам доьзалхонна лерам бина ша Дала боху. Вай ойла йича, я АллахӀ, везан Дела, ма доккха хӀума ду иза, ахь мел дукха Ӏамал йина хиларх, ахь мел чӀогӀа ламазе хьо лелла хиларх, ахь мел чӀогӀа дукха Къуръанаш деш хиларх, ахь мел дукха сагӀанаш даьхна хиларх, ахь мел дукха мела марханаш кхаьбна хиларх, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь бохуш дерг вайна хаза а хезна иза, делахь хӀинца а карладоккху вай иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس». ХӀора оршот дийнахь, еарий дийнахь, понедельник, четверг, стигалан неӀарш дӀа а йоьллий, хьан Ӏамал хьалайоьдуш ю хьуна аьлла, «إلا رجلا كان بينه وبين أخيه شحناء». Амма вовшийн вас йолуш, вовшийн оьгӀаз вахана волу ши стаг валахь, цаьршинна Ӏамал сацош ю боху. «أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا». Кхузза далийна-кх оцу хьадисехь, хӀокхаьршинна юкъахь маслахьат хиллалц, мел яккхий Ӏамал хӀокхаьршинна елахь, и шиъ сацаелахь олу боху. Мел боккха эшам бу иза. Цундела, ва амма нагахь санна шу шуна юкъахь цхьа хьагӀ-гамо, цхьа хӀума вас хилла, цхьамма хьенех шена къинтӀера валахь, шегара хатӀе даьлла хилла, гӀалат ваьлла ша, къинтӀера валахь аьлла, хӀокхо и ала аьлла, важа къинтӀера ца валахь, тӀаккха хӀокхунна тӀера и бехк дӀаболуш бу, вукхунна тӀаьхьа буьсуш бу иза. Ва амма шиъ ХӀара а оьгӀазвахана, хӀара а юьхь и дош букъ бетташ, важа а ду хьуна, дӀасаэцна вовше нагахь санна и шиъ лелаш валахь, и шиъ цаьршинна вовше цаьршинна маслахьат даллалц, иза Ӏамал сацийна латтош ю царна. ТӀаккха вай вовше олуш долу хӀума хаза дош, сагӀа ду иза. Хийла стаг веллачу хенахь дика стаг вара иза бохуш, дуккха а наха тешаллаш деш хийла меттигаш хилла-кх вайна. Вай дӀахьоьжучу ладоьгӀна ванахь оцу стага хӀун дина хилла те? Даккхий сагӀанаш дохуш вара те иза, я комаьршаллица вевзаш вара те аьлла, стаг хьо оцу стеган дахар хьо талла волавелча, кхин цхьа даккхий хӀумаш дина а ца хуьлу цо, амма нахаца хаза кӀеда-мерза вистхилар, шега олуш долу хаза дош алар, доӀа дар бен кхин даккхий хӀумаш дина а ца хуьлу цо, иштта стаг хийла наха Делан дуьхьа ма дика стаг вара и бохуш, хийла тоьшаллаш деш, хийла дӀавоьллина-кх вай стаг. Цундела хьуна и ялсамани яккхархьама дукха даккхий хӀумаш оьшуш дац вайна. ХӀораммо шен ницкъ кхоччу барамехь шега далуш долу дика деш хилчхьанна, АллахӀ Дала луш ю и ялсамани Дала мукъалахь. Цундела вовшийн цхьа жима сема вай хилар, стаг хьайн дуьхьал кхеттачу хенахь и цхьа гӀелвелла, тишвелла валахь, масалан, цхьа цамгар хир ю цунна, я кхидерг хир ду цунна, хьо ма тишвелла хьенех. Иттуза хьайна и цомгуш вуй хаахь, ахь хӀунда олуш ду цуьнга, хьо ма тишвелла, цунна шена ма хаьа, ша гӀелвелли, шегахь дика хьал доций хаьа, хьо ма тишвелла аьлла, ахь цунна олуш дерг халахетар деш ву хьо цунна. Хьуна хууш хилийла, дукха хьолахь ца хууш, ойла а ца еш олуш долу хӀума ду иза. Иштта хӀума ала ца деза вай, вовше само еш хила дезаш ду вай. ТӀаккха воккха стаг валахь, къена стаг валахь, цунна хӀума дицло, нах бицло цунна, цунна мере а оьхуш, хьенех, хьуна со вевзий, со дагавогӀий, хӀан-хӀа, со вевзий, со дагавогӀий ма боху воккхачу стаге. Хьенех, со хьенех кӀант, хьенех ву хьуна аьлча, тӀаккха цо, хӀаъ, вевза суна хьо, ахь ца аьлча хаьа шена, олийла цо, делахь, со вевзий хьуна бохуш цунна мер кӀел ца эхар, изий, со вевзий хьуна алар гӀиллакхе дац воккхачу стаге, хӀунда аьлча вицло иза тӀаккха. Гаттоне хьовзо вай стаг. Телефон тоьхчий, масалан, со вевзий хьуна, хӀан-хӀа, со вевзий хьуна ма ала, со хьенех ву, хьенех ву аьлла, иштта дӀадоладе и къамел. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Джабир бин Ӏабдилла элчан сахьаби неӀ тоьхна пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано: «من ذا, мила ву цигахь?» аьлла хаьттина-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فقال: أنا. Ша ву аьлла-кх Джабир бин Ӏабдулла, ша ву аьлла, أنا аьлла, со ву аьлла-кх цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, أنا، أنا аьлла, шозза элира боху Элчано, саллаллаху, со ву-кх, со ву-кх аьлла. То есть ша и реза ца хилар, и нийса ца хилар гучудаьккхина цо, кхин дов ца дина цо, кхин чеха ца вина цо иза делахь, и хӀума нийса доций хаийтина-кх цо. Оцу неӀаран тӀехьа валахь, со ву ца олуш, хьенех кӀант хьенех ву. Телефон дӀатоьххехь, со хьенех ву, хьенех ву. Иштта хила дезаш ду вовшашца долу гӀиллакхаш. КӀезиг хӀумаш ду уьш, баш даккхий хьесапе хӀумаш дац уьш, ва амма и кегий, и хьесапе доцуш долу хӀумаш вай тергар ца даро, даккхий, чолхе хӀумаш галдогӀу вай. Цундела вовшийн сема хилар. ТӀаккха хьошалла ваханчу хенахь, телефон чу а ваьлла, цӀийнан да хилийла иза, я хьошалла ваханарг хилийла иза, телефон чу а ваьлла, Ӏар боккха бала бу иза вайн массарна а юкъахь. Делахь а ларвала шен ницкъ кхочу барамехь, хьайн стаг тӀевеанехь муххале ирча цӀарматта хӀума ду телефон чу а ваьлла хьо Ӏар. Хьо нахана хьошалла ваханехь телефон чу а вирзина Ӏар, иза хаза доцуш долу хӀума ду. Рузбан дийнахь имам хьехам бан хьалхаваьллачу хенахь къаьсттина телефон кегаяр мегаш доцуш долу хӀума ду, и хьан ял эшош долу хӀума ду иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Элчан хаза гӀиллакхех хилла, шена тӀевеана хилла оцу асхьаби уггар хаза цӀе йоккхуш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу стагана уггар хазахетар йолу цӀе йоккхуш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайратех, цициг кӀорни да бохург ду иза, я Аба ХӀирр, хӀай цицкан да олий, иштта хьосташ хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха турпал Ӏела олуш верг, Абу Тураб, хӀай ченан да олий, иштта цхьа хьосташ хилла Элчано, Делан салам, оцу стагана хазахетар йолу цӀе йоккхуш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай бусулба динах хаза цӀе тиллар, хаза цӀе яккхар, тӀаккха иза Дала вайна тӀедиллина вай декхарш ду уьш. ТӀаккха веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг алар, диканиг хазар лойла вайна. Бусулба стеган гӀиллакхах хӀун ду хьуна аьлча, шена диканиг хезачу хенахь и диканиг хьаэцар, ийман кхочуш хиларех ду иза, диканиг хезачу хенахь и диканиг хьаэцар. ТӀаккха пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элчан и хаза гӀиллакхех хилла-кх иза, ша реза воцуш цӀе и хилча, и цӀе хийцар хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхех. ТӀаккха оцу хьадисехь дуьйцу, СаӀид бин Мусаййиб бохуш, عن أبيه عن جده, СаӀид бин Мусаййиб бохуш табиӀи ву, пайхамар, Делан салам цунна, лелла хилла болу асхьабашна тӀаьхьа баьхкина тоба, оцу чкъурах ву иза, цо дуьйцу шен дедас хилла долу хӀума. Оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хаьттина хилла цуьнга, хьан цӀе хӀун ю аьлла. ما اسمك аьлча, قال اسمي حزن элира боху вукхо. Шен цӀе Хьазн ю-кх аьлла. Хьазн бохуш дерг онда дакъаделла латтах олу хьазн, цхьа хало, хало юй, оцунах олуш ду Ӏарбий маттахь хьазн бохуш дерг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «Хьан цӀе Хьазн яц хьуна, хьо Сахьл ву хьуна». Аьтто, хало ца хилар, паргӀато бохург ду Сахьл бохуш дерг. Хьо Сахьл ву хьуна аьлча, вукхо аьлла-кх: «ما أنا بمغير اسما سمانيه أبي». Шен дас тиллина йолу цӀе хуьйцур йолуш вац ша аьлла-кх цо элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, ойла йича, чӀогӀа тамашийна, цул тӀаьхьа элчано, Делан салам хуьлда цунна, хӀумма а ца аьлла цуьнга. Оцо гойтуш дерг хӀун ду, оцу хӀумано гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тамашийна хаза гӀиллакхехь хилла-кх и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен лиъча ала йиш ма яра цунна, ахь дуьйцуш дерг хӀун ду? Ша аввалинаш, ахиринаш, Дала хьалха кхоьллинарш, тӀаьхьа кхоьллинчеран эла ву ша. Ша саййид, массеран эла ву ша, массо а пайхамарийн эла ву ша. Ша Дала аьлларг бен, Дала шен бага диллинарг бен олуш вац ша, Дала ваийтина тӀаьххьалера пайхамар ву ша. Шена тӀаьхьахӀоьттина 100 000 сахьаби ву, ша велавелча велалур болуш, ша оьгӀазвахча оьгӀазвур болуш 100 000 стаг ву шена тӀаьхьахӀоьттина. Ша хьан цӀе Сахьл ю аьлча, хьо мила вара шега, хӀан-хӀа, суна и хийца ца лаьа аьлла, и бехк ца баьккхина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀумма а ца аьлла-кх цунна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь цул тӀаьхьа оцу СаӀид бин Мусаййиб, оцунна тӀаьхьенах хилла волчо боху-кх, дохко ваьлла, чӀогӀа дохко ваьлла ша оцу балхана, боху, хьуна бехк бац, делахь а, оцу тхайн дайшкахь дуьйна дӀа и хьузунат, и хало дӀа ца елара тхойгара, боху оцу хьадис дуьйцуш волчо. То есть и вон цӀе хуьйцуш хилла элчано, Делан салам хуьлда цунна, хаза цӀе иштта хийцар иза, хаза гӀиллакхехь хилла иза. ТӀаккха и цӀерашций долу хӀума хьахаделлачера, вай нохчийн къоман къаьсттина цхьа гӀиллакхех, масалан, вай марзделла дац-кх вай, ши стаг, масалан, хьайн ца вевзаш волу стаг вовшах кхетча, хьан цӀе хӀун ю, сан цӀе хӀара ю, важа ю алара, вай къомахь баш даьржина дац иза, масалан, оьрсаша шаьш дуьхьал кхеттачу хенахь шен цӀе йовзийча хьуна, вукху ахь хьайн дуьхьал цӀе йоккхуш, иштта хӀума ду церан, амма вай хийла и стаг цӀе ца йоккхуш, хийла цуьнца Ӏа а Ӏай, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь цуьнца мажлисехь Ӏа а Ӏай дӀавахча делахь, цуьнан юьхь йовза суна, цӀе-м ца хаьа суна олуш, хийла ду-кх вайгахь массаьргахь. Оцу жайнахь дийцина ду, стага шена и хьенех юьхьций вовзуш ву шена, цӀе-м ца хаьа шуна аьлла, и дӀасакъастар, то есть цхьана стагехь мажлисехь Ӏа а Ӏийна, оцунна цӀе ца хоттуш, оцунна цӀе ца хууш хьо дӀасакъастар, иза мажлис наука, сонта нехан, Ӏовдалчу нехан мажлис ю иза боху. Хьо цхьаьнца охьахиъна валахь, цхьаьнца хьо валахь, цуьнан цӀе хаттар, цуьнан цӀе йовзар иза вай бусалба динан хаза гӀиллакхех гӀиллакх ду иза. Цундела цӀе йоккхучу хенахь нийса цӀе яккхар, хаза цӀе яккхар. Хийла Мухьаммад аьлла цӀе йолчунна Мамед олу. Мамед вац, Мага вац, Мухьаммад валахь, Мухьаммад аьлла цӀе яккха еза цунна. Хийла оцу зударший, бераш йоккхуш йолу ах цӀе хилийла иза, и цӀераш тӀехь дӀалелаш хуьлу вай. Оцу стагана хазахетар йолу цӀе яккхар. Оцу стеган юьзза цӀе елахь, шалха цӀе елахь, ас хотту цхьа накъостий, Мухьаммад Рашид ю цуьнан цӀе. Хьайх Мухьаммад Рашид олу ас я Рашид аьлла вича муха хета хьуна аьлча, делахь, шайн зударша бераш олуш ша, ах цӀе, шайн зударша бераш йоккхуш ша боху цо. ТӀаккха ойла ечун хӀума ду иза, масалан, нагахь санна оцу шина тайпанах вацахь, цунна юьззина цӀе яккхар, цунна хазахетар йолу цӀе яккхар. Иза вай бусалба динах хаза гӀиллакхех гӀиллакх ду иза. Веза-сийлахь лекха волчу Дала вай вовшийн дезар, вовшийн дашар, бусалба динехь вай вовшийн букъ ларбеш, юьхь кхоош, вовшийн цхьаьна дела а луш, юха дӀаса ма-къаьстина вовшийн тӀаьхьаш луьйш, халахетар, цатам ца беш, вовшийн, тӀаккха цунна дуьхьал яьккхича халахетар йолу цӀераш бераш юкъахь хуьлу-кх къаьстина кличкаш. Цунна халахетар йолу гӀо цӀераш вовшийн ца яхарций, вовшийн хазахетар долу хӀума леладарций, аьлла долу муьлхха дош сагӀа ду, веза-сийлахь лекха волчу Дала диканехь совдахийла вай. Пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ялсамане гӀур дац шуна вовшийн деззалц. Вай мел лелош долу хӀума, вай вовшийн уьйр, марзо чӀагӀлур йолу хӀума, вай юкъахь оьгӀазло дӀаер йолу хӀума леладан Дала тавфикъ лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.